Cześć, z tej strony Michał. Robert. Witajcie serdecznie. Spotykamy się, bo chcielibyśmy dzisiaj zgłębić i przedstawić Wam kilka ważnych informacji na temat mas STP. Chcielibyśmy pokazać, gdzie je można zastosować, jakie uzyskacie struktury, do czego w ogóle one służą. Często pytacie nas, czym te masy różnią się od mas na przykład poliuretanowych. Dlatego dzisiaj postaramy się zgłębić z Wami ten temat, wyjaśnić mechanizm utwardzania, pokazać zastosowania, ustawienia pistoletu. Jak się nim posługiwać wprawnie. Tak, i gdzie to możecie ogólnie zastosować. Jak doskonale wiecie, samochody wyjeżdżając z fabryki mają w różnych miejscach zastosowane tak zwane polimery, gumy czy też mastyki, różnie jest to w świecie lakierników nazywane. I jakie jest zadanie tych mas? No przede wszystkim wygłuszenie, uszczelnienie, antykorozja, efekt wizualny, Też. efekt odporności mechanicznej, czyli na przykład progi i odporność na uderzenia od kamieni. Często pytacie nas, czym masy STP różnią się od mas poliuretanowych. No, różnią się chemią, składem swoim, a dzięki temu różnią się reakcją utwardzania oraz parametrami końcowymi. Więc dla zainteresowanych krótka lekcja chemii. W masach STP mamy łańcuch polimerowy, który zakończony jest grupami sylanowymi. Teraz te grupy sylanowe pod wpływem pary wodnej, pod wpływem wilgoci, po wyciśnięciu z kartusza zaczynają ze sobą reagować i w wyniku kondensacji tworzą nam molekularną strukturę, która zamienia naszą pastę w ciało stałe. Tak to wygląda w skrócie od strony chemicznej. Tam po drodze wydziela się jeszcze mała ilość alkoholu, dzięki czemu masy nie mają tendencji do gazowania. A w takim naszym normalnym, warsztatowym, lakierniczym użyciu? Reakcja jest po prostu prostsza, bezpieczniejsza, a parametry końcowe, które masa uzyskuje, różnią się zdecydowanie na plus w stosunku do mas poliuretanowych. Czyli mamy produkt prosty w użyciu, bezpieczny dla nas, Tak. z wyborem, gdzie możemy polakierować lub możemy zostawić bez lakierowania. Tak, i to może tutaj podsumujmy jakby cechy na przykład poliuretanów i mas STP, bo to jest istotne w tym miejscu. Standardowe masy poliuretanowe też dają się lakierować, one też są elastyczne, one też się dobrze trzymają podłoży, które w refiniszu samochodowym znajdziecie i na które te masy stosujecie. Natomiast mają jeden minus, taki, że nie są odporne na światło UV i pod wpływem tego światła następuje ich utrata właściwości. Natomiast w przypadku mas STP tego zjawiska nie ma, ponieważ ten łańcuch polimerowy, który mamy w środku, łączy w sobie zarówno funkcje poliuretanów, jak i silikonów, dzięki czemu mamy bardzo wysoką elastyczność, mamy super przyczepność do różnego rodzaju podłoży, mamy super odporność na światło, ale co najważniejsze, możemy te masy polakierować, ale nie musimy. Tutaj bardzo ważne jest okno aplikacyjne, czyli mamy 10 dni, to jest czas, w którym możemy masę STP przykryć czy to bazą wodorozcieńczalną, czy rozcieńczalnikową, czy lakierem bezbarwnym, Czy podkładem czy mokro w podkładem. Tak. Jest to tak zwany okres aktywności chemicznej, to jest czas, w którym bezpiecznie możecie zaaplikować kolejną warstwę i będzie ona miała przyczepność. Co ważne, czasy utwardzania mas zawsze podane są dla warunków 50% wilgotności powietrza oraz temperatury 21 stopni Celsjusza. To jest niezwykle istotny parametr. Często zimą, kiedy wilgotność powietrza jest zdecydowanie niższa, ten proces się wydłuża, a Wy zadajecie nam pytania, dlaczego masa się nie utwardza. Chciałbym Was uspokoić, masa na pewno się utwardzi, po prostu ten czas będzie wydłużony. Analogicznie, patrząc w drugą stronę, jeśli wilgotność powietrza będzie większa niż 50% i będzie cieplej, ten czas utwardzania się skróci. Dla tych optymalnych parametrów, czyli 21 stopni Celsjusza i 50% wilgotności, podczas pierwszej doby utwardza się około 4 mm masy. Mówimy tutaj oczywiście o grubości. Każda kolejna doba ten czas się wydłuża i to jest milimetr do 2 na dobę. Czyli analogicznie, jeśli macie pasek zaaplikowane masy czy grubość 4 mm, potrzeba 24 godzin przy wilgotności 50%, żeby masa się w 100% utwardziła. Jeśli ta grubość będzie większa, ten czas się wydłuża. Jeśli spadnie wilgotność, czas również się wydłuża. Gdzie masy w ogóle mają zastosowanie, jeśli myślimy o standardowym samochodzie? W bardzo wielu miejscach. Na pewno będą to baranki na progu. To na pewno będą nadkola. Można zrobić również zabezpieczenie całego podwozia. Można również uszczelnić, wygłuszyć przestrzeń ładunkową w samochodach dostawczych. Można również usztywnić duże powierzchnie blachy, aby one nie drgały i nie grały podczas jazdy. To są dokładnie te zastosowania, gdzie
Producenci w nowych samochodach używają takich mas. Do tego na pewno uszczelniamy wszystkie połączenia zgrzewane blach, w zasadzie na całej długości, żeby przeciwdziałać wnikaniu wilgoci pomiędzy dwie połączone płaszczyzny blach. Dobrze. Mamy chyba mówioną część chemiczną, część teoretyczną, zastosowanie. Powinniśmy przejść do części praktycznej, gdzie zademonstrujemy Wam przykładowe ściegi, ustawienia pistoletu, bo to jest niezwykle istotne, żebyście mogli odwzorować sobie te ściegi, które my Wam pokażemy i zaprezentujemy. Aby sprawnie posługiwać się pistoletem, jest parę zasad, które trzeba przestrzegać. Należy postępować zgodnie z instrukcją, w której jest wyraźnie napisane, że aby pistolet poprawnie działał, powinno się go zasilać ciśnieniem nie wyższym niżeli 6 barów. Kolejną istotną rzeczą przy posługiwaniu się tego typu sprzętem jest ta oto uszczelka, o którą należy dbać, aby ona zawsze była czysta, ponieważ ona odpowiada za szczelność połączenia z kartuszem i jeśli ta uszczelka jest sprawna, szczelna, masa Wam się nie utwardzi w pistolecie. W skład systemu wchodzi również końcówka, która jest adapterem do końcówek plastikowych i warto się przy okazji zakupu pistoletu zaopatrzyć w zestaw zapasowych uszczelek na wypadek konieczności wymiany celem uszczelnienia połączeń w tym pistolecie. Masy STP występują w dwóch wersjach. Flex, czyli masa gęstsza, oraz Flow w wersji rzadszej. Flex występuje w kolorach biały, beżowy, szary oraz czarny, natomiast Flow tylko w dwóch kolorach najczęściej stosowanych, beżowy oraz czarny. W procesie przygotowania masy do zamontowania w pistolecie jest parę ważnych, bardzo istotnych kwestii. Bardzo ważną rzeczą jest, aby otworzyć kartusz, odcinając nożem, ale tylko i wyłącznie sam wierzchołek, ten czubeczek na stożku, aby nie ciąć na wysokości gwintu, gdyż osłabimy mocowanie gwintowe w pistolecie. Odcinamy, a następnie należy kciukiem nacisnąć na tłoczek i pierwszą partię masy wycisnąć w ten oto sposób. Następnie montujemy nasz kartusz do pistoletu. Upewniamy się, czy mamy uszczelkę, bo czasami może być tak, że nam się przy wymianie kartusza może przykleić do opakowania kartusza i czy ona jest czysta i sprawna. W ten oto sposób mamy poprawnie zamontowany kartusz w pistolecie. Teraz parę słów o parametrach ustawienia tegoż pistoletu. Zasilanie maksymalnie 6 barów. Tą śrubą regulacyjną regulujemy ilość wypływu materiału z dyszy. Kolejną regulacją jest ilość powietrza do nanoszenia masy oraz dysza, którą regulujemy poprzez wkręcanie i wykręcanie, szerokość strumienia. Pamiętajcie jedną rzecz, że pistolet nigdy nie pracuje z tą oto dyszą przykręconą. Ta dysza podczas pracy i podczas układania różnych wzorów, co będziemy pokazywać, nigdy nie jest dokręcona do końca. To jest bardzo istotna sprawa. Po odkręceniu tej dyszy, która służy do natryskiwania, zamienimy na ten oto adapter. Wówczas tutaj tą śrubę regulacyjną powietrza zakręcamy i wtedy możemy użyć którąkolwiek z tych końcówek. Pokażemy w dalszych częściach, jakie wzory można osiągnąć, stosując końcówki plastikowe. Teraz zademonstruję wykonanie uszczelnienia obwodowego na elementach typu maska czy też drzwi, gdzie je wykonujemy. Ja mam akurat tutaj maseczkę od samochodu. Zaczynamy od przygotowania końcówki. Wybieramy końcówkę z 2 skrzydełkami. One są po to, aby mogły tą końcówką pracować osoby zarówno prawo, jak i leworęczne. Ja pracuję końcówką w tą stronę i teraz to piórko, które mi zawadza, odcinam w całości. Pozostała
druga strona piórka stanowi dystans od krawędzi elementu. Mogę sobie wyregulować ten odstęp od krawędzi. Następnie dobieram sobie i docinam odpowiednią szerokość ściegu, który będę kładł na element. Na końcówce mamy podziałkę milimetrową od 6 do 13 mm. Najczęściej na samochodach uszczelnienia są o szerokości 6-7 mm. Końcówkę docinamy nie na wprost, lecz lekko pod kątem. Lepiej się wtedy po prostu nasz ścieg będzie układał, będziecie z tego bardziej zadowoleni. Ja do mojego uszczelnienia wybrałem masę flow, czyli masę rzadszą, ale równie dobrze można wykonać to uszczelnienie masą gęstszą, czyli flex. Warto wykonać sobie najpierw ścieg próbny. Używamy do tego taśmy. Zaklejamy sobie przynajmniej fragment naszej ścieżki uszczelnienia. Po wykonaniu paska testowego, gdzie już ustawiliśmy sobie prędkość posuwu i ilość materiału, możemy pozbyć się taśmy. Ostatni element, czyli wykończenie narożników. W ten oto sposób. Zdejmuję końcówkę do uszczelnień obwodowych i zademonstruję kolejną, czyli taką oto końcówkę. Nakręcam na adapter. Przypomnę ustawienia. Przy adapterze z końcówkami plastikowymi nie używamy powietrza, czyli mam tutaj regulację ciśnienia zakręconą zupełnie. Tutaj korzystam z otwarcia całkowitego, czyli około 1 cm ten gwint musi być widoczny i nakładam, przykładając końcówkę do elementu pod pewnym kątem, pochylony pistolet w kierunku, w którym będę się poruszał. Uzyskujemy ładny, prosty ścieg. Można również też zrobić ścieg fantazyjny. Teraz kolejna końcówka, nieco szersza, z możliwością docinania, dlatego jest ukształtowana po skosie. Docinając można ją zwęzić. Z tej końcówki wyraźnie szerszy lub też taki fantazyjny. Teraz kolejną. Ta już jest wyraźnie szersza. Również można ją docinać. Nie ustawiam pistoletu na wprost, lecz pod pewnym kątem. I kolejna, ostatnią końcówkę, to jest końcówka do uszczelnień obwodowych, z tym, że bez możliwości regulacji. Tutaj mamy stałą szerokość strumienia tego paska, który uzyskamy, i tak samo stałą odległość od krawędzi. Takie oto ściegi możemy uzyskać, korzystając z wszystkich końcówek, które współpracują zarówno z masą rzadszą flow, jak i gęstszą flex. Aby uzyskać taki ścieg, należy dyszę materiałową odkręcić prawie że do końca i zwiększyć ciśnienie aż do momentu uzyskania takiego właśnie efektu. Natomiast taki ścieg wykonujemy w ten sposób, że dyszę materiałową przykręcamy do końca, następnie odkręcamy mniej więcej o pół obrotu. Jeśli chodzi o powietrze, ustawiamy na minimalnym poziomie. Pistolet dokładamy do elementu pod lekkim kątem, przesuwamy i powietrze formuje nam właśnie taką ścieżkę. Aby wykonać wygłuszenie blachy, ustawiamy pistolet w następujący sposób. Dyszę materiałową odkręcamy prawie że do końca, ciśnienie ustawiamy na średnim poziomie, aplikujemy masę wygłuszającą w postaci nitek, następnie używamy zmywacza do zwilżenia całej powierzchni, również pędzla. Może być to zmywacz wstępny lub międzyoperacyjny
i w ten oto sposób formujemy kształt, aby uzyskać pożądany efekt. Pokażę, jak wykonać baranka na progu. Mam element tutaj przygotowany w podkładzie epoksydowym, zmatowany, odtłuszczony i w odpowiedni sposób zamaskowany. Do tej pracy wybieram sobie masę STP Flow w kolorze beżowym. I teraz bardzo ważne, czyli ustawienia pistoletu. Odkręcamy dyszę dość mocno, również dyszę materiałową i ustawiamy sobie powietrze. Odkręcamy w zależności od pożądanego efektu, albo wyższe ciśnienie, albo mniejsze. Najlepiej zrobić to od razu na elemencie czy na papierze, zrobić sobie natrysk próbny. I mogę przystąpić do natryskiwania. Aplikujemy z odległości 20-25 cm. Po minucie przerwy będę aplikował teraz drugą warstwę. Niezwłocznie po aplikacji drugiej warstwy należy zdjąć maskowanie, póki masa jest jeszcze świeża i lejąca, po to, aby uzyskać perfekcyjne wykończenie tego brzegu, które nie jest poszarpane, tylko ładnie zalane. Mam tutaj maskowanie wykonane dwuetapowo, po to, żeby uzyskać efekt progu robionego z taką linią przejścia, jak to często we Volkswagenach jest widoczne, że jest baranek grubszy na dole, potem jest taka właśnie charakterystyczna linia odcięcia i do góry jest baranek drobniejszy. Masą STP Flow można takie coś zrobić i to dokładnie imituje fabryczne wykonanie na progu takiej masy. Po 2-3 minutach przerwy wykonuję teraz kolejne naniesienie masy właśnie na tą górną krawędź, aby uzyskać efekt w zasadzie, co będę mówił. Za chwilę go zobaczycie. Minęło 25 minut od aplikacji masy STP i teraz mogę przystąpić już do lakierowania. Na masę STP możecie aplikować praktycznie każdy system. Czy to baza wodorozcieńczalna, czy baza konwencjonalna, czyli rozcieńczalnikowa. Możecie położyć akryl 2K, możecie położyć poliuretan, praktycznie każdy system, również przemysłowy. W miejscu trudno dostępnym, tam gdzie gabaryt pistoletu nie pozwala wcisnąć się w zakamarki, które często w karoseriach samochodów występują, robimy taki trik, że nanosimy sobie masę na gładką powierzchnię, może to być szyba, może to być jakiś stary element, żeby tylko był gładki, żeby można było tą masę po utwardzeniu oderwać, tak jak widzieliście. Mogę sobie taki przygotowany pasek z odpowiednią przez Was wybraną strukturą wkleić w trudno dostępne miejsce. Żeby to zrobić, należy posmarować ten pasek masą, na którą sobie wkleimy. Ja specjalnie dla kontrastu, aby to było dobrze widoczne, wziąłem inny kolor masy STP i tak przygotowany pasek możecie sobie wkleić w dowolne miejsce karoserii. Masa STP ma świetne właściwości klejące i na ogół wystarczy docisnąć i ten pasek się trzyma. W przypadkach ekstremalnych, gdybyście mieli problem z przyleganiem tego paska, należy się posłużyć taśmą maskującą i w paru miejscach taki element można sobie, ja teraz tego nie potrzebuję, ale zademonstruję Wam, że można sobie właśnie go przymocować i pozostawić naokoło
pół godziny do godziny czasu i potem można to przylakierować, czy tak jak ja teraz uczynię, będę aplikował baranek na całą podłogę. Zademonstruję, jak wykonać zabezpieczenie podwozia w formie baranka na tutaj naszą podłogę. Ja wybrałem do tego zabezpieczenia masę Flex w kolorze czarnym. Można również użyć masy Flow, ale zależy mi na grubej warstwie zabezpieczenia, bo jakby nie było, jest to podłoga, która jest narażona na uderzenia kamieni, na kontakt z solą, z wodą, wypłukiwanie, czyli najgorsze warunki, na przykład, które występują w samochodach terenowych, offroadowych, tam to jest szczególnie ważne, to wtedy radzę wybrać jednak do tego zabezpieczenia masę Flex, bo uzyskujemy grubszą, zdecydowanie grubszą warstwę zabezpieczającą. Ustawiamy pistolet w taki sposób. Dyszę odkręcamy prawie całą, o tak. Ilość materiału również ustawiamy maksymalną wydajność, to jest około centymetr tego gwintu wykręcone i ustawiamy sobie dość duże ciśnienie, w zależności od tego, jaką strukturę chcemy uzyskać, albo większe, albo mniejsze. Tak to zostawiam, nie będę już tego lakierował. Jeżeli Wam zależy na strukturze bardziej gładkiej, ale akceptujecie, że to zabezpieczenie będzie cieńsze i chcecie polakierować dla lepszego efektu, to wtedy wybierzcie sobie masę Flow. A teraz kilka słów o przechowywaniu masy w pistolecie. Po skończonej pracy odkręcamy sobie dyszę, myjemy, czyścimy, również dyszę materiałową również czyścimy i bardzo ważne, zakręcamy tutaj zawór powietrzny oraz tutaj dyszę materiałową też uszczelniamy poprzez wkręcenie tej nakrętki. Pamiętamy, żeby nigdy przed magazynowaniem masy w pistolecie nie wyciągać tuby i nie sprawdzać, ile jeszcze masy zostało. Tego nie robimy. Możemy ten pistolet tak zabezpieczony, jak Wam pokazałem, zostawić nawet już z pustym kartuszem, gdzie masa już się skończyła. Tak pistolet odłożony do szafki pół roku wytrzymuje bez najmniejszego problemu. Po pół roku wymieniacie tylko tubę, tak, i pistolet jest gotowy do użycia. Dobrze, dobrnęliśmy do końca. To wszystko, co mieliśmy dla Was na dzisiaj zaplanowane, czyli omówienie sobie tej części teoretycznej, zrozumienie mechanizmu utwardzania, parametrów mas, a także pokazanie części praktycznej. W skrócie, jeśli chcecie uzyskać efekt na swoich samochodach podczas naprawy lakierniczej taki sam jak na samochodach nowych, czyli na odwzorowanie struktur i mastyk popularnie nazywanych, które nakłada fabryka na nowy samochód, masy STP są idealnym rozwiązaniem. Tyle z mojej strony. Ja również dziękuję za uwagę. Dzięki, Robert. Dzięki. Gdybyście mieli pytania, to zapraszamy do zadawania ich pod spodem w komentarzach. Na pewno wrócimy z odpowiedzią. Do zobaczenia. Cześć.